Nos ta hopi contento cu awe nochi nos por a inclui Damian Pinas riba nos Wall of Rising Stars. E Wall of Rising Stars ta un proyecto cu nos tin pa 15 aña caba. Nos prome atletanan cu nos a pone riba e Wall of Rising Stars ta Tunder Tijd, Xander Bogaerts y Sean Saraga, tempo cu nan a gana IBAF World Championship di baseball. Anto asina durante añanan nos a keda pone nos atletanan local cu ta destaca den mundo di deporte internacional riba e Wall of Rising Stars. Nos tin par di tempo cu nos no a pone un persona mas y awenochi nos ta hopi contento cu Damian ta un atleta mas cu nos a include den nos Wall of Rising Stars. E idea atras di e proyecto aki di e Wall of Rising Stars ta pa duna motivacion na nos atletanan local pa nan sigui haci nan best y nan sigui nan soñonan di logra nan meta den nan deporte y tambe pa nan por ta un inspiracion pa nos hoben deportistanan cu tur cos ta posibel si nan haci nan best. Y pa nos e ta super great pa wak tambe cu no solamente localnan ta haya super great pa wak nan mes of hendenan cu nan conoce riba Wall of Rising Stars, pero tambe turista tambe ta haya hopi great pa wak nos atletanan local riba nos Wall of Rising Stars. No, ta hopi contento ora mi a haya tende cu esei ora pasa paso mi sa cu mi ta traha duro, anto loke mi a haci mi sa cu niun no a logra haci ainda, ami ta e prome, anto mi ta sinti cu ta merece algo asina. Mirando con bishitantenan a carga bo awe tardi aki nanan, como ta sinti bo di esaki? No, mi ta super orguyoso di esey paso mi sa tur Aruba hende ta trahando awe, no ta tur por a bin, pero esunnan a bin mi ta super contento di nan, esunnan cu ta support mi na cas tambe mi ta contento di esey y mi sa cu Arubiano completo tur Aruba tur e Arubianonan ta support mi, dus mi ta contento di esey. Juni o juli e siguiente pelea ta. Con e preparacion a cuminsa? Bay cuminsa aki 2 siman. Awor cu mi ta train, un training pa dia, pero aki 2 siman ta bay cuminsa back manera normal, cuatro dia pa dia. Esey ta tuma lugar aki na Aruba mes of debe ser bay Brasil back? Digo bay Brasil pa cuminsa train ey nan, anto despues ta bay cabe na Las Vegas.